Sal kwbangma romwino Dhalai hangkorni bisingo khopjaknai Salema RD block ni Asapurna Ruaja Para ni takhuk tei bukhuk song chakrarok Kok Tripura no kwcharmani. Kamini lukurokni kwbangma, bisi kwbangmani jwngjalrokno sanani, nwngnani twi sep kwrwi, kaham lama twi himnani sep kwrwi, chwng pherangni sep kwrwi, baksa baksa khe ration card rok sudano kwrwi, nok kwrwi, ri chum kwrwi, thunani ri kutung kwrwi, obo hai rok hwnwi kwcharmani Kok Tripura no borokni khani kok sanani. Yagulo chini Khowai hongkorni koktwma thumnai takhuk Rakesh Debbarma thangwi sogwi kha 10 January 2021 salmario. Kamini lukurokni silchamung, kamini lukurokni tongmung, kamini lukurokni lama twi nwngjaknai chwng pherang nok kanmung chummungrokno nugwi uanajagwi phaikha chini koktwma thumnai. Lukurok je sana muchungmani sasidi, silchana muchungmani silchasidi hwnwi camera bai record khaiwi tubui phaikha Asapurna Ruaja Parani kamini lukurokni kok. Norokbo haino khwnai nailaibaidi khoroksa khoroksani silchamung borok haphangni thani tamo san. No ho kwrwi ma tongphlai, baire thang kang khlai ma chaphlai. Chanani lwngnani osubida jikunu rok twi ho maya. Chanani lwngnani twi rok tong. Twi rok kwrwi. Hwnkhe twisa bwsini rok thangwi malai phlai. Twisani? Twisani twi ma nwngo? Twisani twi ma lwngo. Hwnkhe nok rok le mara mankha? No ho mungsa maya kho chwng. Sara sankha norok? Samani omo hai salai sanjak he riya. Maya kho. Rwnai rwnai nono hiye sai tongo he riya. Bwswk bolok khna? Balok kha bwle. Chwngbo kaijakmani 10-11 bosoro kakhna bwle. Non ration card le to tong? Ration card tongo, ani bumung simi kaya kho. Bum ration card tamo nongni? Tam sing khamo? APL dong khamo? Oh, APL nai. APL. Hwnkhe job card le to tong? Job card bo tongo. Aadhaar card rok tongo na? Aadhaar card, job card joto tongo. Hwnkhe norokni tabuk jwngjal le nok mannani tai twi mannani? No current manani nangphlai, hwnkhe twi rok mana nangphlai. Omo hai. Hwnkhe norokno rina rok hwnle kok da rikha borok? Rwnani hwnle kok rwgo, buku manya bwle. Oh, da kon kai. Hambai, nini mung tamo se kamo? Arnari Tripura. Ani mung khai Bishnu Tripura. Para hwnkhe? Para khe Asapurno. Orni bolok? Ha? Bolok hwnkhe? Bolok hwnkhe Salema bolok ta. Hwnkhe district hwnkhe? District khlai Dhalai district. Oh, hwnkhe ponchayat hwnkhe? Ponchayat khlai ko Asapurno oroni ta. Oh, hwnkhe nini mung hwnkhe? Bishnu Tripura. Sagari. Ani barni mung khai Chen Singh. Sagari nongni je oro parani jwngjal. Ani oroni nwng tamo oroni kaisa tamo tongmani? Ani oroni jwngjal khai abtwi se hwnla, oro kaire ngo manna mankha, lama mankha kisa, hwnkhe lama mamani porio, hwnkhe current no sankha, current sanphano abo current rok riliya chwngno sorkar rok. Hwnla oro tabukbo tongo khunti, romjak, rungjak rok tongo, abo rokbo chwngno current rokbo riliya. Hwnla twi sankha borokno kacha kua hoite chwngno khui ridi. Hwnla Agubari no saka, mane tin got, char got, char poribar rok twi no chwngno kacha kua kisa kisa phano khui ridi. Ar pore chwngno abtwi rok khe ridi hwnmano borok riliya chwngno. Khlai chwng te tamo sanani te to sanani to tebo kwbangma tongo. Hwnkhe borokno saka chwng kacha kua riliya thiya se, hwnla chwngno oro supply phano ri ridi. Supply le dur kotha, kacha kua se riliya chwngno. Hwnkhe aboni pore o chwng sana, chwng te tamno sana ba, current bo riya, kacha kua bo riya, hwnla chwngno bagan khai, obo khai duri kotha se riliya. Abtwi rok ta. Oh, hwnkhe tei norokni je nok huk rok le bahai rok? Nok ho ako naidi ta, nwng bo nungkha, hwnla 35 porba tongo chwng iro botoman. Hwnla nok manani hwnwi borok rok sorkar rok BJP sorkar sago, chwngno saphano abo BJP sorkar sago bani, bani mani hayungo hwnkhe riya chwngno. Rinani hwnwi riya. Hwnkhe, kom chaya ma nwngya, ako naidi. Cha, tini cha khai khna kwrwi. Abtwi rok ta. Hwnkhe ri bo kwrwi thunani. Thunani tini kwchangwi se thumaiya abo. Takhuk rok bukhuk rok. Hwnkhe thumya ta ako borok nukbo nukkhna honni nukhung mangse tin nukhung khe kaisa phano se kwrwi. Aborok thumya wng tongo ta chwng. Jotono mwsaya mang chini para o. Hwnkhe twi lwngna bo osubida abo twisa bwsingni se abo bwrwi rok bai se bwrwi rok bai bwrwi rok se walaiwi abo hai rok khe twi ma phaio. Twi. Twi. Abo hai lwngnani twichak se twichak abo twi khe kaham kwswk kwrwi. Twichakma gwnang twi. Twichakma gwnang. Twi kwchak ta. Twi kwchak abo rokno bai se chwng lwng tongo ta. Oh. Da hwnkhe kuwa rok to norokno phunuknani chwng jora manliya, norokni oro thangnani jora manliya, salbo thangrwk thangrwk. Hwnkhe chwngbo thana nangano, hwnkhe abono, hwnkhe hambai. Nini mung tamo kha? Janki. Janki tamo? Tripura. Tripura. Hwnkhe saka de, bo bahai khe norok choli tonglai tongja saka de. Obo hai pli norok nuya de, obo hai norok kichi michi. Obo hai hinglai ba ani bo bwkrwi bai jak. Hwnkhe chini nokni bro. Bini bo imo hai yo swi warmani. Tau yaksi onchol. Obo hai. Tau hu thangjak bo khlai. Hwnkhe norokni oro tei lama rok le toro tong manya na? Lama. Lama rok, twi rok, current rok. Current bo kwrwi phli, twi bo kwrwi phli, twi bo hosa se wnglai bolong bolong twi khoi lwngnai. Norok oro para kwtal sei phaimani bwswk balok kha? Bista bisi bwrwi kakhna bwlwi? 3 bosor. O, 3 bosor kakhna. O, bahai wngkhe ah jagani norok, o para je kwcham tong tongma jagani, o, bahai khe norok oro sokphaikha mwswk bolong kuthuk o saka de. Oro nuksi maya khlai chwng nukbo tong soya khe kichi michi hwnklai. Ahini bai chwng iro phaiye hubo khaiti khlaiye khatung phaikha. O jaga tongmani bo wansa bai lai, lai. O jaga bo wansa bai swijagwi. Obo hai khlaiye. Wansa bai? Wansa bai swijai lai paijakha. Oh. Joto jaga le mato chwng se. Chwng se muphungo jaga lai. Oh. Muphang waphang kotor kotor rok tangwi muphungkha. Hwnkhe wansa rok bai sekjakha ta? Wansa rok bai swilajakha. Bo para abo? Asapur. Asapur no para. Oh. Obo colony hinai abo. Oh. Hwnkhe nokni ration card rok tong? Ration card le tongo. Tamo card? Nwng tamo se? BPL. BPL, BPL card. Oh. Rega job card le toto tong? Ih, tongo. Oh, bata rok le ma da man? Maya bata. Boyes bwswk kha nini? Kakhna bwlwi kudurga. Mane bata ni ojon da khan ta? Babo khwjwk khlai ya kho. O, chini lai lai se lai khna. Oh, manya ta na. Hwnkhe norok sorkar rogo nok rok sa sankha? Buku moro siri ya. Member chairman no nok rok do sankha? Sabok kha nuya de, bokno bo saka, hwnglai. Bokbo nusi tongo hwnglai. Samani se manya. Ro siri ya. Tam hwnwi sa? Sudu mane mane hi sago, obo hi sai, bele joto mago chwng manya he. Oh, hwnkhe norok nok tabuk norokni nangmani hwnkhe nok no nango ta na? Nok no nango. Nok no jotoni se kotor tongjaknai jaga. Chana le tamo hai aji phan chai mano hai riba? Oh, bini kamla kasa wi phabo cha. Chai mano. Chai mano hintwi. Emon hap tongnani nok le nango. Kamla kasa wi saran phab je. O chini kaisa bo onchol. Ema hayo, ai bwrwi siwa mani ma hayo. Ya kungsa bwrwi tabo. Chen tongkha chini. Non mo watwi rok wngkha ba tong se maya na bwle? Twi maya. Watwi no baro hwnglai. Hwnkhe tei norokni tabuk je jwngjal khai norok nok no nango ta na? Nok no jotoni se kotor nangmani. Nok rok, solar rok. Oh, solar rok, current bo kwrwi hwnglai. Hwnkhe do hambai. Gati khe bwswk sal nokni mo? Amo, oh, hachuk thakjak ba kau jong tola phaithing. Yang. Oh, oh. Da kono khe hambai. Oh, saka de puila no, nini mung tamo kha yong? Ani mung khe Kaicham Tripura. Saka norokni obostha rok bobo hai rok saka de. Chini oroni obostha khe to tamano san tamano saya. Je tabuk chwng hai jaga jobin kwrwi. Huk khlai masa o, huk khlai bo tabuk wngna kwrwi kha. Sudu laiphang. Huk khlai bo phosol wngliya. Obai khe ma tong chwng, te chwng jaga jobin kwrwi, kheto kwrwi. Huk chana sosa bolong kwrwi kha tabuk. Omo hai wng ma tong ta chwng. Hwnkhe tei norok jagani jwngjal rok to chwng khna kha, khnaui no norok no hwnwi no chwng sok pai kha. Hwnkhe tabuk norok no jwngjal tamo tamo jwngjal tong norok kisa sai khna gari. Chwng khe tabuk jwngjal mane twi ni se osubida wng tong kha. Je age kai rikha, o kai rimani go je go kol age khai to poriskar no twi mano. Bo soi kwlai hwnwi tabuk khe wasar chikon rw hwnwi tao twi mo saklai se wngya. Twi phika khe twi ni bai se khachi le mang ojon. Obo hai obostha wng tongo chwng tabuk iro. Tei nok hukrokni le bobo hai rok wng norok oro je para tongwi tongmani bwswrok baluk kha. Obo le ang son dai ang sai mangra kha bwswk bo wngkha. Tobo idea ro nokni bwswrok kakha na ta? Oh, 20-25 bosor wngkha na doi iro phaima se chwng. 96 phai, 96 yo. Do hwnkhe sakani kakani mung. Kolomchand Tripura se ang khe. Oh, hwnkhe do sagari norokni je kopalni dukho biriman je nokni tongmani, bo hai rogo norok tongwi tongkha. Abo hai no chwng tongma khe abo hai no, uro roksa, uro roksa iro tabuk kolnwi phaiya sujra. Uro kisa, uro kisa khlai tongjakha. Huk chana bo iriya, mura thai huk cha sal poja saro. Poja nwi rok twi phai tma wngna tong. O huk bo kwswi kwrwi kha. Son mang, laiphang mang bai kha. O kheto bo kwrwi, kuta bo kwrwi, je kamla uporo chai tongja phle. Hwnkhe norokni oroni je chamung, nungmung, tongmung, abo hai rok, bobo hai rogo tong. Aborokno norokni je manthai sokthai rok, nokni current, twi, eba nokni ration card rok, abo hai rok le bobo hai rok ni bisingtwi norok chamung nungmung rok manbai dabi daya rok sagadi. Dabi le tei ba mama tongbo ku je tau je kaisa kusu ponchayat hoite no manai mankha maya si kabang manai to borok bisa bai thang mana ba. Bo bosor pore bosor de tholai no thoya tau bo thoya kok tongkhu. Ponchayat rimani bo no. Ke dabi dawa to temana mana tong. Kecho dabi mama se nungya bole. Tama dabi tong. Sarkar phai malai nuk se mayang kho. Ini sarkar lai. O aje ni. Mo CPM ni dabi kechang se mango. Obo simi malai. Ini sarkar lai kutta se maya kho. Hingke tai sakar do nongni, norok no sadi norok tamo tamo nongni jwngjal tong. Nongni jwngjal tamo tamo tongo sakadi. Lama lai chwng tamo lama sanani, lama to chwng age to lama porso chotor dige lama tongo. O lama khai bono tabuk bui salaio. Ni sarkar kata phaiwi. Lama kha je age CPM rok khaimani lama no khaiya phung borok. Je bau khai thangmani lama no borok khaiya khe lama biyang khai kha abo sai se manya. Kok tau bimung se dubisra no khona se bwswk lama kutung. Abo wng ta. O gram bai gram age khe poriskar lama to tau obo se ma khai. Nang mo tam para hinjak? Asapurno. Asapurno para. Bolok tamo? Bolok. Salima. Ponchayat bobo? Ponchayat wngkha Dubisra. Dubisra. O school ganani. Do hwnkhe norok bai to kok salaikha tei hari chwng khai tei nainai no okra rok bai. Tamo wngkha? Ratan Kumar. Oh, bo bahai rok sakha de yong nwng to oroni kaisa boyoskor. Ang bo tamo, ani kam nang tang tong ta. Abono tai nini oroni je manthai sokthai tongma rokno norok manthai manbai kha sorkarni yago. Ang kam khaimya hingkai. Kajkormo bo khaimya, dabi rok mukta nirabli. Dabi daya rok norok manthai man nok huk rok le. Huk masa ta bura bo mura thang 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 si maliya. Kutu si maliya. Kutu si maliya kla ya bura. Oh, ani kam nang tang tong ta. Hingke nok rok le manthai mankha. Nok. Ongkai nok de makhai. Nok de sarkar nok ngo age er kolon phaimani. Ngo. Ngo chini babu thwi si man ma. Nok khungsa mamani. Ongkai mondir nok khungsa bite bite ke abo khungsa rikha. Ongkai mondir mwtai dai tongkha ta. Ekero, ekero, ekero. Abono sade. Hingke tabuk norok je tong tongmani haste hapang je sorkar bortomane tong tongmani norok sorkar rok le norokno bata rok dida rikha. Bata maiko mau. Bata da man? Mau. Oh. Hingke nini job card le to tong yong? Job card tongo. Jaga card ta? Oh. Oh. Hingke to dopha hingke. Saka de yong. Ang de. Hambai nono. Hake ang kha tamo hingke ang kha ani bwsai thwiphuru. Bwsai thwima yagulo ang o ngo sotwi no twlangwi ang bata rok khe mankha. Hake abo pore tamo hingke ang nogo osubida wng tongkha. Wngkha twi rokni bo osubida ta hachwm kabwi ang twi khoksana nango hingke wngkha lama rok bo chaya hingke ano saka nono lama rinai rinai lama bo ano tabuk jotoi bo riya kho hingke ang oborok muchungjak ta lama manani. Nok rok le ma da mankha? Nok rok bo maya kho baba. Latrine nok khungsa mankha je BJP phaioi. O BJP ano nok rikha. Abo bo matwi maya twi ani sorkarni ang bata mankha kisa ayong. Hingke bata mama pore Ang o Tamon bata man? Bo bata man? Ani bwsai thwimani ta. Oh, bidoba. Bidoba bata mankha. Hwnkhe abo se ani bwsai thwima khe ang rang maliya. Abo bo rang wngo nukha. Bwsai thwima bwswk bolokha? 2005 o. Ani bwsai thwimani. Abo mankha mo. Abo alkai narwkkha. Hwnkhe abo sadi ayong. Hwnkhe nok rok le mano mankha? Nok bo maya ko, tini jotoi kwchang to, kuphur wng to, kwkhwrang to, abo ang tai se sai maliya ayong. Ang khai ang ma se maliya. Hwnkhe abono sajao ayong norokno. Ang khai borok ya de bo. Ang bo luku bai se tong, ang bo pura bai se tong bwle. He? Ang bo nuk khunjale mana nang bwle. Lama tungsla ang swnana mana nang bwle. Job card le to tong yong nini? Tongo. Ration card to tong? Tongo. Ration card tamo nini? Apple pho, apple phan ode pho. Oh, ethok. Pura wngya ta, ode, BPL khai rikha, ode ta. Hwnkhe yongbrwi mung tamo? Biroti Tripura. Oh, hwnkhe do yongbrwi hambai. Mung tamo kha? Ang Borno Mohon. Sagari nini tam tamo? Gai dara ani ang first ang huk khai, ang khai, kosto khai. Ani nuk huk rok first khai thangbai kha. Khai thangwi tabuk sorkar mano hiye rang 25,000 tabuk nuk huk khai je 25,000 bai hai khe tongkha ang. Tongmani tabuk khai bera dumya ang dumya dara ang. Ahaino bahai kosto wng tong ta. Hwnkhe ang ration card bo kwrwi, job card bo kwrwi ani. Abo hai kaisa kosto khaiwi, ongo khaimani, sombor khaimani, abo rok bo joto ses khai khaina thangbai kha. Nok khamle buphuru kham? Nok khamani khai Chaitra maso dara. Sema Chaitra maso? Bo bahai khe khamkha? Hwnkhe o ani nuksi bagan hin tongo yang, age. Hwnkhe o nuksi bagan, a nuksi tampai kha hwnkhe o nuksi ang bukuro hori hoka so bo. Obo saimaliya dara ang sobo hori kha. Hwnkhe aphuru sorkarni hoite rok norok nok rikha? Hwnkhe ang thangwi chini ongo parani je sai soda rokno thain saka dara ang, thain saka hwnkhe ang naiwano hwnkhe khana phungo nainai tin to sal thangkha. Hwnkhe phung huaikha, phung huaikha hwnkhe o sal chui thangkha. Ang sal chui thangkha hwnkhe ang bwkha chongkha bro, he, te sal se thaino hwnkhe tabuk. Ani nongo nukni bagwi sob naini tong. Hwnkhe ang ani kha kha khata dara. Hwnkhe ang camera o pha thain thain sai naigra nai. Tamo hin ang tiyasa rok pha ba. Hwnkhe thangwi ang thanani hwnkhe ani nanu kaisa thangkha, "Nwng to lekha pora bo kwrwi kok, wngkha wansa kok bo maya, kutta maya. Nwng to je tang sana khe tang sanai se." Ang bo kaisa thangmani hango. Hwnkhe nanu kaisa thangkha ani logi o. Nanu thangwi saka bini lai nuk huk khai bai kha joto. Ses. Hwnkhe hwnkhe tiyasa rok hwnkha. Hwnkhe bo hai khe khangkha hwnkhe bini nuksi bagan sobo hori kha bo kono saimaliya bo to nugo kwrwi o somoi. Ang haba o thangjak twi kun thangjak chwrai rok khai bini chwrai rok se khai bai khamu hinwi saka nanu. Saka hwnkhe police rok kasai phaikha. Kasai phaiwi o daijono nini sompor tompor ses hinwi bo naiwi thangwi. Dara, aswk bo nai thangwi, ang bo thangkha bo logi o thangkha hwnkhe bo swikha, swikha hwnkhe nwng 80,000 rang manai hinwi ang tuka swikha ta. Sabo swi? Ang orni ang tin tara tiyasa. Hwnkhe bumung tamo? O tiyasani ang mung maya dara bwlai. Ang to kuno saijak maya. Hwnkhe saka de. Hwnkhe hwnkhe nwng dabi rok le mar mankha? Kuta maya dara dabi. Je rang 25,000 swi ma mansi. Tabuk je nwng no mo nok tangjak nukmani khai mo sabo tangwi sorkar da tangwi rina nwng da tang? Mane dara saka sorkar ba hindi jepha hindi rang 25,000 mankha hwnkhe ang. Sabo ri rang 25,000? Ang abo to ang account twi dai rikha ano. Sabo dai ri? Ang potri, ang kagoj rimani saran do daran nang. Hwnkhe thangwi camp o ang obo hai khe swi rwkha saka dara. Thangwi nwng ang field service office thangwi. Camp o da ri na tamo camp, camp da loan di? Sabo? Camp ni tiyasa rok da nwng sorkar wngkha loan di? Mane o camp ni borok se dara. Ang ano, ang swi rw, mane ani nuk huk khamani. Aboni kagoj swi rwkha ta. O dara no phunukha bwla ang taising rw kagoj tongo. Ang to kono to saimanya. Hwnkhe o police rok saka ano, "Nwng mo field service thangwi oroni soi nadi. Soi nangwi hwnkhe SDM thai try ridi nini kagos. Hwnkhe oro thangwi field service ni yo oroni soi rok nakha do dara. Hwnkhe field service ni officer rok saka. Ang tosil office thangwi soi nadi. Hinwi hwnkhe tosil office thangkha ang. Tosil office thangkha hwnkhe SDM thai risidi tau khai nwng mana i kagos na. Hwnkhe SDM thai rikha hwnkhe rang 25,000 te bisi kwbang deya khai rang 25,000 haka dara. Askai mane nuk tangkha hwnkhe teibo hanai nini rang hi sawa na. Nok tangkhe teibo rang hamnai hinwi saka. Hwnkhe tabuk phano rang habliya. Haliya dara. Je 25,000 mamna aswkno. Je aswkno. SDM office no hoite ta. Saijo rijak kha ta. Hwnkhe sorkar ogolo nwng tai tabuk je bortomane BJP sorkar tong tongmani, borok le norokno tabuk nok kwtal babe rida rikha. Riya kho abo. Nwng sara sankha. Ang sanani hwnba bo dara ani ration card si kwrwi wngo kwrwi. Hwnkhe ration card khai rwdi hwnkhe nwng sa saka. Khai rwdi hwnmani kono se saya borok abo bo. Sabo saya abo BJP sorkar, BJP ni borok da. Chini para ni ta party khai tongnai ta. O Lalo Kumar hwnmani. Member. Hwnkhe borok nwng nini Aadhaar card to tong? Aadhaar card khai tong dara. Hwnkhe job card to tong? Job card kwrwi wngo. Hwnkhe job card khai di rok hinwi nwng sa saka borokno. Waisa wngo kagoj se joma rikha. Kagoj joma rimani, o sema rimani tao bo phuru job card ani kagoj wngo tao bo akhoi akhoi le bui khai ma paikha. Oh, nini maya. Ang to maya. Hwnkhe borok sudura ano sai sai tongo. Para tamo nongmo? Mano, mano hi. Oro ta Asapurno. Asa nongni para ni mung tamo mo para ni mung? Amo khai para kwtal hinjago dara. Para kwtal. Oh, hwnkhe nongni ponchayat hwnkhe tamo? Ponchayat khai obo le o Dubisorani o Taisin je samani. Dubisora? Hwnkhe wngkha khe block hwnkhe? Block khai wngo Salima. Salima block. Hwnkhe district to Dholai. Acha do hwnkhe hambai. Yong nini tamo tamo jwngjal tong nongni twi rokni lama rokni current rokni? Baba, ang khai to hachwngo nwngbo nukkhna, o tolago twi khokchaui nungna hwnkhe ang bwrwk bwrwk bwswk khok mana ba. Hwnkhe o lama bo ang kaham khlai muchungo BJP rokno saka, o lama no ano kisa swnamwi ridi gari hamna bagwi. Hwnkhe current bo kwrwi, current bo aiko ang tabuk sok tongo hook line sogo. Hook line sokma se tam hinjak BJP rok bai rang ridi. Ang no 500, 600 khlai, 1000 khlai ma rio. Proti maso? Proti maso. Hwnkhe wngkha hook line sok tong ta baba. Hook line sokmano nono nwng rang ma rio? Rang ma rio. BJP rok rang sano? BJP ni je neta khainai rok. Hwnkhe nwngle tamo khai yong? Ha? Nwngle tamo khai, tamo motha khai? Ang kusta khlai jaya. Ang kamla wngwi chajago baba. Sagadi yong, nwngle tamo khai? Ang to Patalkwrani motha. Bini takhuk bo ang khna, bukhuk bo ang khna. TPF motha khaio ta nwng khai? TPF motha ang khlaio. Miya bo ang meeting thang phaio. Haikhe abono hingsa khlaio chini kamini borok rok. Tamo TPF motha khai hinai? Tamo TPF motha khlai. Do. Kai, chwng kai borok member chana bo tamo chana bo abuya baba. Ang khai, ang wansukha. Ang CPM khlaikha, Congress khlaikha, tamo tamo khlaikha. Wngo thangkha phaio, thangkha phaio bole sorkar. Tabuk bo ang oro ani lama subidar kwrwi. Nok rok le bahai wngkha? Nok bo haino ta, liga ligi ang le kamlong chana ba burchuk ba, ani sab khlai. Bwsai le to tong? Bwsai thwi thangkha. Bwsai. Hwnkhe bidhoba bata le mana man? Abo khai mankho. Bwswk khe man? Wngkha 1000 ta. 1000 kaisa khai. Oh, hwnkhe no tai wngkorok le job card le to tong? Job card khai tongo. Ration card bo bo hai nini to tong? BPL, APL, BPL abo de ta. Oh. Onto dei maya ta ang khai. Oh. Mane wngko BPL ta nini card? BPL khai BPL no. Onto dei wngya ta pura. Wngsuya. Ordek ta? Ordek ta. Bwswk mairok man ba? 25 kg. Oh. Hwnkhe tabuk nwng chanai le nini bwsarok le todo tong? Bwsarok khe jani jani alada wngbai khe ang khai saichung ta. Saichung ta. Haiphano ration card khawya ko bwle chwng. Oh. Bwsarok khagwi twlang khai se buma saichung na bwle. Khe bwsarok joto ang ani loge tongo hwnkhe. Oh. Hwnkhe abo twlang khai sao twlang bai di. Borok twlang ya bwle buma tongkho hwnwi. Buma tongsa chwngsa ani. Oh. Ama pha chathung hwnwi. Hwnkhe nwng o mairung no le nwng nini bwsarokno mano ma roho? O BPL card ni. BPL card ni khai borok twlang khai twlang somoi somoi rohoro ta. Oh. Somoi somoi ang chao ta. Ama chathung hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk nwng haste haphang je sorkar bortomane tong tongnai rokno le nwng tak tamo sana muchung nini nok huk rokni bagwi nwng tamo sana muchung sagadi. Tao je bortoman sorkar tongmani, oma, BJP ni ta abo khai kok. Oma, BJP nang saka. Ha? Ang to nuk nango bole, BJP ni sao ta baba. Ang o hacham kawi burchuk tutang twi di khong mano ba maya. Ano twi ni kisa motul kaisa ridi masa o. Tamo sa? He, sani saya. Sare sanka norok le? Ang sanko. Tam hini sa borok aphuru? Borok ang o TPF thang huna ano rina gosiya. TPF bo thang hwnwi? TPF thang huna ano gosiya rinani. Me o tao BJP ni member rok. Hwnkhe o lama bo khlai rina bo. Hwnkhe TPF thang huna lama bo ano khlaiya. Norok se him phai kena bole o lama no. Oh, acha thik ase. Chwng abo, Current bo amtwi ta baba. Current bo naidi. Bui khai rang riwi sok dui tong saya to. Wngkha huklai no rang riwi sok sok sok. Ang nono swngna muchungo ta. Ang le rang riwi sok jago ta. O huklai current sokmano rang ri ma sogo. Ma sogo. Hwnkhe yango tai baki borok le nono tamo hin ta ridi rok da hin baksa baksa borok rok. Hingnai kwrwi. Hingnai kwrwi. Huklai iko. O burmaya swkang swkang khai BJP rok saka nono current riphainai. Current khunta mo kai mo current khunta nono je current khunti kaijak tongma le bwswk balok kha saka de. Oma, ek bosor thaya. Tabuk current swngjak ya. Bur swkang rima ta sono. Bur ni swkang. Current khunta kai riphaimani. Kai riphaimani. Tabuk current swngya. Tabuk current swngya. Do hwnkhe hambai, norokni jwngjalno chwng sai mankha, Kok Tripura bisingtwi norokno phunukna tongnai mangpili norokno tabuk jotono chwng mangpili clear khe phunuknai. Norok nai tongdi tabuk tei bukchong, chini bukhuk okrani mung norok bo sai mankha na, tamo singkha mung yong nini mung? Biroti Tripura. Biroti Tripura. Hwnkhe chwng sai mankha bini bwsai bo kwrwi, bwsa bo bini tabuk kwrwi bortomane, chwng tabuk norokno mangpili jotono no phunuknai, Kok Tripura bisingtwi hambai. Hambai. Nini mung sakha, nini mung sakha, bachai tamo? Ongo, 40 din kam khaika sika, 40 din. Ani mung khai Phulati. Phulati tamo? Ai? Phulati tamo? Tripura. Sari tamo nini jwngjal tamo? Hingkai 40 din kam khaimani, first day mankha 1400. Hingkai ulo mankha 15, 16, 1700. Hingkai uskang 10 din mankha 900. Aswkno chini kam khaima, aro masa maya se. Jomai 5 din si mango. Joto 5 din. 40 din kambo? 40 din kamo. 5 din mankha? 5 din mankha waisa, hingkai 1400 waini mankha, aswkno. Ration card loni to tang? Ration card lai tongo, ration bo tongo, tamo ration card noni tamo to BPL? Tamo bo sibli sini. Eba 20 se mango, 20 kg mango se. Oh, edo. Edo, hingkai aswkno, hingkai jaboi. Nok rok le ma mankha? Jaboi CPM sorkar tongphuru nok khungsa mankha, hingke latrine nok khungsa no mankha. CPM tongphuru bo bosoro manmani, bo year man? Obo khai balokha. Jeba o ani cherai kaijaknai bo se cherai tongkho. Nong manai bosoro. Hingke ta CPM sorkar tongphuru kuta maya chwng mungsa phano maya. Chwng male be kwai chara kwai bangoro mano chwng maya, terong chwng mani muchungo chwngno rwjaya. Chwng kam khaimani permit se chwng rwjak arya. Oh, hingke norok tak chamung rok le bahai khe chai tong? Male kamla roi chai tongjak phle buini khuro hogoi kam rok khaioi chai tongjak phle chwng. Oh, hingke norok ni tai jwngjal le tamo tamo tong, lama rok le bahai, twi rok le bahai rok tong? Twi khe male supply rok, para supply rok jago, para to khoi nungo. Hingke kua to salanjaya. Hingke jaboi CPM sorkar tongphuru kua rok salanjak, kua ni twi no khoi nungo, hingke tabuk khai male para supply rok khapa, supply rok khoi nung tongkha khlai khe. Hingke abono tabuk je haste haphang sorkar tong tongle norokno nok norok hin kok dari kha. Tabuk CPM sorkar tongphugo. Ongko. Tabuk je sorkar tong tongle rok ta. Borok nok rwnani saje saya chwngno kutam se saya. O parani thana henai rok bo sa sodar rok bo saya. Para kam khai phai se chwngno sagraya. Chwng khobo chwng maya kam khaijak hinwi. Chwng malai chwng se ruphai ruphai ma swngo. Hingkhe chwng tabuk khai chwng tabuk 5 din kam khai tongo, bui khai chwng khailiya. Permi maya hinwi. Haino tongkha. Do hingkhe hambai bachaino do. Kwrwi bigra hwnmani kok oroni ya. Kwrwi hwnmani o kok belai uanama swngchar. Kwrwi thaisa bai chukya thaisa bai buma bupha thwi thangwi bo tere din si khai manya wngwi chukya wngwi bisik tham bisik brwi lairwi ma rohoro. Obo haino kami wngkha Tiprasarok wngkha Dhalai hangkorni bisingo khopjaknai Salema RD blockni Asa Purnaruaja parani Tripura dophani lukurok haphang siya, haphang nukya. Lukurok siya, lukurok nukya, kaisa kaisa nukhung chukya. Kok Tripura ni adongrokno phaiwi ri kutung chum kutung rok phano phaiwi chuba phaina bagwi kobok kha chini koktwma thumnai Rakesh Debbarmani yaktwi. Asapurno Ruaja parani simi chini koktwma thumwi rohornai Rakesh Debbarmani rohorjak koktwma Kok Tripura.